Pam, pam. Moi drodzy, tłusty czwartek. To nie jest byle jaki czwartek, bo to jest tłusty czwartek. Imieniny Andrzeja Gilberta Ciul. Wiecie co jest dzisiaj najważniejsze? Tarata. Gapa, uważaj, bo cię zjada. Moi drodzy, to są, jak widzicie, kreple. To są kreple, które się maszkeci właśnie na tłusty czwartek, czyli dzisiaj można też maszkecić faworki, ale ja osobiście wolę kreple, które są tak nafolowane marmeladą, a inkszymi. Ale teraz przejdźmy na język polski. Moi drodzy, jakie lubicie najbardziej? Marmolada, dżem, różane, z pudrem, z czekoladą. No nie wiem, moi drodzy, za jakie się tu wziąć. Jak widzicie, wybór jest duży. Mam zamiar to wdupić wszystko. A pamiętajcie, moi drodzy, że w tłusty czwartek, jak nie zjecie pączka, to potem do końca roku będzie was nieszczęście prześladowało i będą się straszne rzeczy działy. Także, moi drodzy, nie ma co wynokwiać. Ja wiem, że są tam takie ludzie, co pewnie ja to tu z tego nie jem, ale to nie ma co, nie? Gapa, jeszcze w taki dzień. Kurde, tłusty czwartek to trzeba, moi drodzy, żereć, bo to jest ten dzień, jest dyspensa. Ja powiem tak, jeżeli jakieś panie mnie oglądają, to proszę niech się odezwą w komentarzach, a ja mogę powiedzieć tylko tyle. Drogie panie, ja wam daję dyspensę. Możecie żreć. Na pewno wam pójdzie w cycki. No, to ja, moi drodzy, idę jeść, a wy mi napiszcie, najlepiej pod koniec dnia, pod tym filmem, ile żeście zjedli kreplów. Czy tam to się u was nazywa pączki, a u nas są kreple na Śląsku. Także napiszcie mi, ile zjedliście, albo jakie są wasze zamiary, jakie są wasze plany co do konsumpcji tych pączków, tych krepli. Czy jecie faworki, czy może w ogóle jeszcze coś innego? Jak to u was wygląda, jakie są wasze ulubione? Nie przeciągajmy, ja, moi drodzy, oddaję się do konsumpcji. Gapa, a ty? Chyba też.